Jârèya pas bâdâ monyèna kaju ètel-potel rowa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. What's up, Bret? Welcome back to my channel bersama saya Fajar Andika. Gue yang terbaru, terkece, dan tertemanco. Oke, Bret, pastinya kalian nyari-nyari mulai kemarin. Mana ya, kok Fajar Andika ndak ngupload lagi? Aku jadi kangen. Ada, ada. La torot. Sè kangen, sè ta' kangen, la torot. Nah, jadi di video kali ini saya tidak akan nge-reaction lagi. Jadi di sini saya akan menceritakan horor tapi lucu, gitu. Nah, jadi sebelum lanjut kalian harus like, komen, dan share jauh agar channel Fajar Andika itu berkembang ke sosial media kalian, agar bisa tembus 1 juta subscriber dan 4000 jam tayang, oke? Nah, dhâddhi satèya rè engko' acarèta'a tang pangalaman lambâ' nyarè ghânta'. Pastè kalian ro marè nyarè ghânta' teppa'na è kampong atau è dhisa bâ'na. Lambâ' ro kèna, yâ. Kita mon nyarè ghânta', mon ta' kol 12, kol 1, kita ro berangkat. Ngèbâ sarong, ngèbâ senter, ngèbâ butol ghâbây bâddhâ'ân ghânta'an. Lah, sèttong bâkto engko' bi' tang ellè', tang ellè' rè nyamana Dulmuni. Lah, jiyâ bi' tang ka'-kaka' sapopo bi' ca-kanca kalèma entar ka sabâ ajâ nyarè ghânta'. Lah, dâ' remma sabâ ro kan seppè, yâ, kana'. Palèng ghun monyèna jherrèng, ghânta'. Nah, sedheng ajhâlân, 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 engko' ajhâlân bi' tang ellè' jiyâ mencar, kana'. Pokon jiyâ mon ta' mencar, arebbhu'ân. Dhâddhi, engko' jiyâ bi' tang ellè' mencar, entar ka sabâ bun bârâ'. Dhâddhi, na'-kana' sè kalèma jiyâ, katello jiyâ, entar sabâ bun tèmor, dâ. Engko' wâ'-duwâ'ân bi' tang ellè', jhâ' la tang ellè' dhibi' engko' tako' parapa ngara, dâ, yâ. Tong bâkto jiyâ kèna, tang ellè' rè makè ta' ngèdhing sowarana ghânta', ollè ghânta'. Lah, jiyâ engko' heran. Dhâddhi, rè kan tang ellè' rè ngangghuy èlmo apa engko' ta' tao. Arapa? Dhâddhi engko' ta' tao kèya ngangghuy èlmo apa. Rè kan tang ellè' ro ta' aghuna monyèna ghânta', dâ, yâ. Cokop mokka' tana, mokka' tana rowa ollè ghânta', dâ, yâ. Lah, sèttong bâkto jiyâ engko' èdina'aghi bi' tang ellè', dâ, yâ. Lah, lambâ' kan mon bâdâ monyèna ghânta', aro kan nyarèng, kriuk, kriuk, kriuk. Oh, rèyan can tang ellè'. Dhâddhi songko'na rowa pas èbukka'. Neng-neng, arèya toghuin. Ètoghuin bi' engko'. Tang ellè' mangkat, engko' soro noghuin. Noghuin, noghuin monyèna ghânta'. Lah, jiyâ lebur can engko'. Jârèya engko' la tako'an ghi' soro noghuin. Adâ' engko' pas lè-tolèyan. Krik, krik, krik. Lah, jârèya ghânta' jiyâ ètopoèn anu, songko'. Dhu, dâ' emma tang ellè' kèna, dâ' iyâ engko'. Adhu, dila dâri budi kèna apa bâdâ rèng yol-siyolan. Ya Allah, tarèng pas teppa' ka tang ellè' kèna. Aghu, jit-ngejjit kakè, Lè'. Iyâ, Cong, malè bânnya' ollèna ghânta'. Dhâddhi, èncana ellè' ro ayol-siyolan malè bânnya' ollèna ghânta'. Dhâddhi, engko' la takerja, lho. Lu arokan lu malè nyaman colo' rè. Bi' engko' jhâghu sètan, bi' engko'. Dhâddhi, ma' bâdâ sètan yol-siyolan. Pas sèttong bâkto tang kanca sè lo'-tello'an jiyâ pas nyebbhâr, yâ. Lè, nyebbhâr tang kanca jiyâ. Pas waktu-waktu bâdâ pas è abâuwân taè. Dâ' iyâ. Abâuwân taè, yâ. Engko' carèta jiyâ ngèdhing dâri carèta na'-kana' abâuwân taè. Pola bâ'na sè ataè, can kanca sèttongnga. Enjâ', yâ, rè, jhellingngaghi, yâ, enjâ'. Pas èncana sè atanya jiyâ. Kakè ataè, kakè. Enjâ', yâ. Adhu, mangkana sè atanya jiyâ sandalna dâ' taèna orèng. Lah, sedheng bit-abit, bit-abit nyarè ghânta' ollèna bânnya' molè dhâddhina kèna. Bit-abit pas molè abhâreng kabbhi bi' tang ellè', bi' tang ca-kanca sè tello' jiyâ kan ajhânjhiyân neng tempat mon molè dâri rowa. Sedheng ngabit ajhâlân pas molè. Lè, jârèya pas bâdâ monyèna kaju ètel-potel lè rowa. Adâ' na'-kana' pas ajhâlân on-laonan sambi ngèdhingngaghi. Krasak, krasak, krasak. Ghu, ya Allah, apa can ko'? Engko' bilâ bâdâ dâri budi engko' bi' tang ellè' rè. Na'-kana' bâdâ è adâ' ajhâlân cè' satan, ko' bâdâ budi. Dâ' remma rè can ko'. Krasak, krasak, krasak. Adhu, pas buru tang ellè' jiyâ, kawan. Sedheng tang ellè' jiyâ buru, engko' noro' buru kadâ'. Sedheng tang kanca sè katello'an jiyâ cècèr sèttong. Ngoca' jiyâ, "Tolong, tolong, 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 kana'." Na'-kana' jiyâ la long-tolongan, nantè', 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 dâ' iyâ. Pas sedheng dâpa' ka kancana, bi' kancana ètanya'aghi, "Arapa bâ'na? Mangkana arapa nyèn kawan?" Pas sandhâlla pegghâ' mangkana. Tuh kurang ajar ongghu, bi' engko' la jhâgui tegghu' sètan. Mangkana sandhâlla pegghâ' kancana. Aduh, kurang horor, Kak. Mon kalian lebur ka carèta-carèta nga' rèya, carèta yang tadâ' faedana rèya. La dina mon kalian lebur kudu subscribe, like, komen, dan and share. Pajhâu ya, Bret. Supaya tang channel bisa maju, bisa sukses, mencapai 1 juta subscriber deh ya. Maju kena engko' minta tolong kena di channel baru ini. Terima kasih yang mendengarkan pongcopok colore yang ta' rè-marè, ya. Kaso'on kena sè bânnya', kaso'on, ya la. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulmuni, Bret.